Ratu ida dané pamiarsa sareng sami, lanturang titiang nyritayang né mangkin kadi pamargin Ida Anak Lingsir. Raris né mangkin Ida Resi Markandéya nglanturang pamargin né mangkin. Ngaba ija sia suwantah kadi pamargin Ida Anak Lingsir, Ida Maha Resi Markandéya. Wantah ta punika nyujur jagat Nusa Dawané saha kari ngantuk para sisian-sisian Idané. Déwa Ratu duaning kalintang sarat ring sajeroning kayun Ida Anak Lingsir kairing antuk para sisian Ida Déwa Ratu. Ring sajeroning pamargi nénten ja ngétang rahina wengi nglantur mungguing pamargin Ida. Rawuh maring Nusa Dawa. Inggih ten critayang titiang salantang pamarginé, né mangkin critayang titiang Ida Anak Lingsir sampun raris prasida rauh ring jagat Nusa Dawa. Raris ida ring sisian. Sami Dumané sampun raris sida rauh drika ring jagat Nusa Dawa. Bih. Déwa Ratu raris né mangkin Ida Anak Lingsir mawacana raris ring para sisian-sisian Idané makasami. Nah, lautang ngalgal alang. Nemu daging pawacanan Ida Anak Lingsir sugra titiang odah pawacanan Ida dumadak tan kacakra antuk wibawan Ida. Udah paman, paman sisian bapa ajak makejang sawiréh suba adané nganteg. Dini da di jagat Nusa Dawa. Nah, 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 lautang, lautang. Lautang jani paman, do, da paman duleman. Lautang jani gagal alas dini paman. Anggon padukuhan dini. Nah, sing jadulin apa ngesida nyén paman di subané lantas pragat ngagal alas. Lautang itu apa ngesida? Paman dini ngaé to pondok to dini lantas sida paman wangun ané madan pakraman, madan padukuhan dini paman. Sisian Ida ngiring titah. Di. Égar jeroning manah para sisian-sisian Ida anak lingsir, béh Déwa Ratu. Sumuyub sami sisian Ida ngiring kadi titah Ida anak lingsir. Ngalegal alas Mongol Taru Agung Alit. Déwa Ratu sami sisian Idané kagiat, oh, magiat punika, ngalgal punika alasé, béh. Déwa Ratu Mongol punyan-punyanané to sané ageng, sané alit sami punika kaponggol antuk para sisian-sisian Ida anak lingsir. Kidang ludung sami rarung. Ngawinan Déwa Ratu duaning alasé kagalgal antuk sisian Ida anak lingsir, béh, paburuhané rika béh sami pabersat rarud kawéntenannyané to. Kidang lutung sami punika pabersat kawéntenannyané. Déwata ring anu sedawa. Nah, duaning ngalgal alas ring jagat Nusa Dawa kagalgal wénten anak langgah langgana ngusak-asik alas di Nusa Dawa. Ngawinan raris béh Déwa Ratu. Para déwatané raris ring jagat Nusa Dawa. Kagiat ngakesi sisia Mongol Taru. Sang Déwa Ratu Agung, duaning ten wénten punika sané marupa pakeling pajatian di kalaning para sisian Ida anak lingsir ngalgal alas, to. Ngawinan kagiat para déwatané nyingak ngaksi punika para sisian Ida anak lingsir sané langgah langgana ngusak-asik Mongol punika sanané punyan-punyanané. Raris Ida ngatak rencang. Nah, duaning dahat bramantia, duhkita pakayunan para déwatané ring tanah Nusa Dawané, duaning alas Nusa Dawané kagalgal antuk jrama corah tan wénten punika sané maduluran antuk kasebit sandang sari, ngawinan Déwa Ratu ngatag para rencang-rencang Idané, para déwatané ring alas Nusa Dawa. Buta buti kala kali. Mai, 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 buta buti, wateking buta buti kala kali. Mai, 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 né ada jelema ané langgah langgana nadang ngalgal alasé dini di Nusa Dawa. Mai, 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 lautang, lautang. Mai, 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 mapunduh dini malu, mai, mai, mai.